Napapanan dagiti na mati namin nga napili agpay sungat nga awan lumaklakay ito dili pagsasarakan dagiti na mati ken Kristo. Di Biblia isut kunana di pamati ket makita di Biblia ket sauti na marswa di sauti Dios isuti pudno amin apatu ket matungpalto di pudno nga mamati agbyag nga awan inggana agpay sungat nga dati impyerno nga papanan ti managbaso kanamin nga demonyo agpay sungat nga dati apoy rigat nga awan pumada kanawan patunggana di Biblia isut kunana di pamati ket makita di Biblia ket sauti na marswa di sauti Dios isuti pudno amin nga patu ket matungpalto di pudno nga mamati agbyag nga awan inggana siak ti dalan ipudno ken ti biag awan ti makastrek iti pagarian ni Ama no di magna kaniya daytoy ti sao ni Jesu Kristo. Di Biblia isut kunana di pamati ket makita di Biblia ket sauti na marswa di sauti Dios isuti pudno amin nga patu ket matungpalto di pudno nga mamati agbyag nga awan inggana di Biblia isut kunana di pamati ket makita kat di Biblia ket sauti na marswa di sauti Dios